عظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. الفاتحة إلى حضرة سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله وأنصار رسول الله والمهاجرين مع رسول الله، ثم إلى روح سيدنا المهاجر إلى الله حمد بن عيسى، ثم إلى رسول الفقه المقدم محمد بن علي بالي ورسول غفران، ثم إلى روح الحبيب علي محمد الحسين الحبشي ووالدين ووالدهم أمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين إلى حضرة النبي. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا من يخطو وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا ربي صل على محمد أشرف بدر في الكون أشراق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه. يا ربي صل على محمد أكرم داع يدعو إلى الحق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد المصطفى الصادق المصدق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل على محمد أحلى الورى منطقا وأصداق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل على محمد أفضل من بالتقى تحقق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل على محمد من بالسقى والوفاء تخلق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل على محمد واجمع من الشمل ما تفرق. يا ربي صل على محمد. يا ربي صل عليه وسلم. يا ربي صل على محمد
محمد واصل وسهل ما قد تعوق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وآله ومن بالنبي يتعلق يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ومن بحبل النبي يتوثق يا ربي صل على محمد يا ربي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صلى الله عليه. إن الله وملائكته يصلون على النبي اللهم صل وسلم عليه. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. لك يا زينة الوجود مطب عيشي ولا وجودي لولاك يا زينة الوجود مطب عيشي ولا وجودي ما طب عيشي ولا وجودي ما طب عيشي ولا وجودي. يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. أولى الذي
في أعواكم شوقا وأرجو وفاء عودي أنا الذي في أعواكم شوقا وأرجو وفاء عودي شوقا وأرجو وفاء عودي شوقا وأرجو وفاء عودي يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم إنك العاجل وجدي فأدمعي في الهوى شودي إن أنكر العاجل وجدي فأدمعي في الهوى شودي فأدمعي في الهوى شهودي فأدمعي في الهوى شهودي يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم يا رب صل على محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله القوي سلطانه الواضح برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه تعالى مجد وعد مشانه خلق الخلق الحكمة وفضى عليها علمه وبسط لهم من فائد المنة ما جرت به في أقداره الكسمة فأرسل إليهم أشرف خلقه وجل عبيده رحمة تعلقت إرادته الأزلية بخلق هذا العبد المحبوب فانتشرت آثار شرفه بعوالم الشهادة والغيوب وما جل هذا المن الذي تكرم به المنان وما عظم هذا الفضل الذي برز من حضرة الإحسان سورة كاملة ظهرت في هيكل محمود فتعطرت بوجودها أكناف الوجود وترجت برد العوالم بتراز التكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله تجلى الحق في عالم كرسي الواسع تجليا قضى بانتشار فضله في القريب والشاسع فله الحمد الذي لا تنحسر أفراده بتعداد ولا يمل تكراره بكثرة ترداد
حيث أبرز من عالم الإمكان صورة هذا الإنسان ليتشرف بوجود الثقلان وتنتشر أسراره في الأكوان. فما من سر اتصل به قلب منيب إلا من سوابق فضل الله على هذا الحبيب صلى الله عليه. يا لقلب سروره قد توالى بحبيب عم الأنام نوالا. جل من شرف الوجود بنور قمر الكون بهجة وجمالا. قد ترقى في الحسن على مقام وتلهى في مجده وتعالى. لا حزته العيون في مجزلته بشرا كاملا يزيح الضلالا. وهو من فوق علم ما قد تراته رفعة في شؤونه وكمالا. فسبحان الذي أبرز من حضرة الامتنان ما يعجز عن وصفه اللسان ويحار في تعقل معاني الجنان. انتشر منه في عالم البطون والزهور ما ملأ الوجود الخلقي نور. فتبارك الله من إله كريم بشرتنا آياته في الذكر الحكيم ببشارة. قد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. ومن فاجأت هذه البشارة وتلقاها بقلب سليم فقد هدي إلى صراط مستقيم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تعرب بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان تثبت بها بصدور من الإيمان قواعده وتلوه على أهل اليقين من سر ذلك الإذعان والتصديق شواهده. وأشهد أن سيدنا محمد العبد الصادق في قوله وفعله والمبلغ عن الله ما أمره بتبليغه لخلقه من فرضه ونفله. عبد أرسله الله للعالمين بشيرا ونذيرا وبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا. فكان في ظلمة الجهل للمستبصرين سراجا وقمرا منيرا. فما أعظمها من منة تكرم الله بها على البشر وما أوسعها من نعمة انتشر سرها في البحر والبر.
اللهم صل وسلم بأجل الصلوات وأجمعها وأزكى التحيات وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز فيها في خلعة الكمال وقام بحق الربوبية في مواطن الخدمة لله وأقبل عليه غاية الإقبال صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به صلاة يتصل بها روح المصلي عليه به فينبسط في قلبه نور سر تعلقه به وحبه ويغضب بها بعناية الله في حزبه وعلى آله وصحبه الذين ارتكوا سهوة المجد بقربه وتفيعوا ظلال الشرف الأرض بوده وحبه ما أطر الأكوان بنصر ذكراهم نسيم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد يا إمام الرسل يا سندي أنت بعد الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي يا إمام الرسل يا سندي أنت بعد الله معتمدي فبدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي ما رأت عين ولا سترى مثل قافيل ويرى بشرا خير من فوق سرى السرى طاهر الأنساب والشيم يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمد معرض يا آخرتي يا رسول الله خذ بيدي يا ابن عبد الله يا أملي يا ملاذ الخاف في الوذل نظرة يا أكرم الرسل وبغمس حل لي عقدي يا إمام الرسل يا سندي أنت باب الله معتمد ما بدنياي وآخرتي يا رسول الله خذ بيدي دعوني أنادي حبيبي ولا تعذروني فعل لي حرام ولا
الحرام دعوني ولا بحبيبي ولا تعذروني بعد الحرام ولا تعذروني بعد الحرام تعالى مكايا ونوح يا حمام تعالى مكايا ونوح يا حمام وخذ عن سجوني دروس الغرام وخذ عن سجوني دروس الغرام دعوني ونادي حبيبي ولا تعملوني فعاد لي حرام ولا تعدلوني وعاد لي حرام بكايا ونوح يا حمام تعالى بكايا ونوح يا حمام سكرت بخمر الهوى والغرام سكرت بخمر الهوى والغرام دعوني ونادي حبيبي ولا تعذلوني بعد الحرام ولا تعذلوني بعد الحرام اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ونبي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله ومنذ علقت به هذه الدرة المكنونة والجوهرة الموصونة والكون كله يصبح ويمسي في سرور وابتهاج بقرب ظهور إشراق هذا السراج والعيون متشوفة إلى بروزه متشوقة إلى التقاط جواهر كنوزه وكل دابة لقريش نطقت بفاصح العبارة معلنة بكمال البشارة وما من حامل حملا في ذلك العام إلا أتت في حملها بغلام من بركات وسعادة هذا الإمام ولم تزل الأرض والسماوات متدمخة بعطر الفرح بملاقات أشرف البريات وبروزه من عالم الخفاء إلى عالم الظهور بعد تنقله في البطون والظهور فأظهر الله في الوجود بهجة التكريم وبسط في العالم الكبير مائدة التشريف والتعظيم ببروز هذا البشر الكريم اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم اللهم صل وسلم وبارك عليه
فحين قربا ونوطي هذا الحبيب أعلنت السماوات والأرضون ومن فيهن بالترحيب وأمطار الجود الإلهي على للوجود تزيد وألسنة الملائكة بتبشير للعالمين تعيد سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر والقدرة كشفت قناع هذا المستور ليبرز نوره صلى الله عليه وسلم كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور صلوا عليه وأنفذ الحقوق على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن ينظر عند وضعه أمة تعنيسا لجنابها المسعود ومشاركة لها في هذا السماط الممدود فحاضرا بتوفيق الله السيدة مريم والسيدة آسيا ومعهما من الحور العين من قسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي رتب الله على وجوده وجود هذا المولود فانفلق سبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحامد المحمود مذعنا لله بالتعظيم والسجود صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صل وسلم النبي يا من حضر يا من حضر النبي زين البشر زين البشر من لا له الشجر له الشجر والغزال سلم عليه صلى الله عليه مرحبا يا مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا جاد الحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا ألف مرحبا النبي ذاك العروس ذاك العروس ذكره يحيي النفوس يحيي النفوس النصارى والمجوس راعى المجوس أسلموا بين يديه صلى الله عليه مرحبا يا نور عيني مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا دلو
الذي قرة العين قرة العين نورهم كالكوكب جدهم صلوا عليه صلى الله عليه مرحبا يا نور العين مرحبا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا مرحبا يا ذا الحسين مرحبا مرحبا يا مرحبا ألف مرحبا. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما تضيق عن كتابته بطون الأوراق. كان صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأولهم إلى مكارم الأخلاق سبقا وأوسعهم بالمؤمنين حلما ورفقا. بر الرؤوفا لا يكن ولا يفعل إلا معروفا. له الخلق السهل واللفظ المحتوي على المعنى الجزيل. إذا دعاه المسكين وأجابه إجابة معجلة صلى الله عليه. وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم والأرملة. وله مع سهولة أخلاقه الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأوقياء من البرية. ومن نشر طيبه تعطرت الطرق والمنازل. وبعرف ذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو صلى الله عليه وسلم جامع الصفات الكمالية والمنفرد في خلقه وخلقه بأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو متلقى عن زين الوجود. صلى الله عليه. أجمعت في وصف الحبيب وشانه وله العلا في مجده ومكانه. أوصاف عز قد تعالى مجدها أخذت على نجم السها بعنانه. وقد انبسط القلم في تدوين ما أفاده العلم من وقائع مولد النبي الكريم وحكاية ما كرم الله به هذا العبد المكرم من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. فحسن مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام وأقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام
السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. وبذلك يحسن الختم كما يحسن التقديم، فعليه أفضل الصلاة والتسليم. ثم صل وسلم مشرب الصلاة وتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرؤوف الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Kada berokok dulu kan aja. Parak bulan puasa ini belajar bertahan gitu. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Salatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa nafa'na bihi wa bi 'ulumi fid dharain amin. Amma ba'du. Faslul khamisu fil bukhli wa hubbul mali. Kita ulang sedikit. Pasal yang kelima pada masalah tentang bakhil dan cinta lawan harta. Bakhil dan cinta harta. Ini beding sanak julun. Bila orang sudah cinta banalan harta, kebalikannya pastinya bakhil kan akhirnya. Karena cinta. Cinta harta itu apa? Cintanya nang datang dari hati. Makanya ini digolongkan daripada penyakit hati nang perlu wajib kita buangi. Ini wajibnya kada ulun kada siapa, semua nang kita ada ini wajib membuangi penyakit nang ada dalam hati. Salah satunya cinta lawan harta. Cinta lawan harta itu cintanya mulai hati. Amun cinta di luar saja, pandir saja cintanya, tapi kada sampai ke hati itu kada apa-apa. Jadi cinta harta cintanya mulai hati. Apa nang mulai hati? Ketika harta ini diambil oleh Allah, menangis jingkar. Seminggu ada singampihan. Sakit hati, meruap hati. Ada harta ataupun benda nang kita sayangi diambil Allah, menangis bihimat. Kada suah menangis kapian ya, suah menangis. Makanya ini sama-sama belajar kita. Bermula pasal yang kelima pada menyatakan bakhil dan hubbul mal. Adapun bakhil wa hubbul mal yakni bakhil dan kasih akan harta. Bahasa di sini kasih akan harta artinya mencintai benar lawan harta benda. Maka yaitu sifat yang dicela oleh syarak, yaitulah yang sebesar-besarnya membawa kebinasaan di dalam akhirat karena firman Allah Ta'ala, wala tahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi huwa khairul lahum bal huwa syarrul lahum sayutawwaquna ma bakhilu bihi yaumal qiyamah. Yang semalam. Kemudian ada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, iyyakum wal bukhla fa innahu ahlaka man kana qablakum. Artinya takut oleh kamu akan kikir. Kikirnya yang semalam bakhil, kikir, pemalar, pelit, engken berajut. Bagi sana kan itu berita bakhil bin kikir bin pemalar. Takut olehmu, kata Nabi, kamu akan kikir. Maka karena bahwasannya ia membinasakan akan orang yang dahulu-dahulu daripada kamu. Artinya kikir ini banyak nang mula binasa.
Bila inya orang kikir itu biasanya kada menyadari di dalam hati bahwa harta benda itu titipan. Harta benda itu titipan. Menyadari sekedar dimuntung. Ketika kena diberi ujian hilang harta benda, kada terima. Ini kawa pian hantam akan ke lain. Misal diambil Allah sesuatu nang paling kita sayangi. Misal nang kayak kita nih beisi anak seikungannya diambil Allah berdahulu. Itu pian menjaga tuh, mengingatkan tuh bahwa oh ini anak kada aku nang maulah pian sekedar ma'adun benar nang menjadikannya Allah aja pian sekadar ma'adun aja. Tapi bila sampai ke hati bahwa pian merasa ini anak pian yang paling pian sayangi, dicabut oleh Allah badahulu anak buah tadi itu luar biasa. Kada kalau kita mengontrol, namun dicabut anak badahulu tuh, karena biasanya kuitan ini sayang benar lawan anak. Tapi kalau anak ngalih sayang lawan kuitan, biasanya anak nih sayang lawan kuitan tuh tangalih. Tapi bila kuitan nih insya Allah seberatan kuitan biar nang kelihatannya pina jahat benar kah nang apakah lawan anak buah, insya Allah itu sayang sebenarnya lawan anak. Itu bila sayang benar tuh sampai ke hati kada ingat lagi bahwa siapa ampunnya, itu nang jurang nang luar biasa kehilangannya, luar biasa marananya. Amalannya tuh dasar ngalih pian ngalih. Ini ketika kena kita pas diberi ujian nang itu tuh hanya kau mengamalkan. Kalau kada diberi ujian nang itu tuh kada kau mengamalkan. Jadi kikir ini jar Nabi adalah salah satu yang membinasakan daripada kaum-kaum yang terdahulu juga. Bermula lawan bakhil atau kikir itu yaitu sakhiyun ini nang semalam. Sakhiyun apa semalam pemurah. Itu nyata sudah ngaran hidup di dunia ini ada dua bebinian lelakian. Siang malam. Lapar, kanyang, haus, kada haus, guring, kada guring, malam siang tuh macam-macam tuh bakawan berdua tuh. Inya pasangannya pasti dua. Bila ada timbul nang di tengah-tengah itu kada ulahan Allah, kada ada kehendak Allah nang itu. Ini nang ulun membacakan syariatnya. Timbul di antara dua itu maksudnya apa? Ada lelakian, ada bebinian. Bila ada nang di tengah antara itu kada ada. Kalau wae karena itu bermasuk ke ini kita bepandir syariat, tapi kalau bepandir hakikat tak paham aja pian sudah. Tapi nengaran syariatnya itu kadada Allah ma'anu nang kayak itu, nengarannya nang setengah. Kalau dihukum fikih semalam ulun sampaikan ada khunsa itu napa orang nang baisi kelamin dua, jadi ada senjatanya dua buting di dalam tadi. Berfungsi kedua-duanya lalu berpilihlah itu kena ganalnya arah kemana bebinan ke apa lelakian dan gitu kawa diarahkan itu kalau hukum fikihnya nah gitu. Tapi kalau sudah nyata-nyata sudah jadi lelakian baisi ganal benar pakakas ganalnya timbul malambai itu kadada di hukum Islam kadada nah gitu. Wa man yuqashuha nafsi faulaika humul muflihun. Artinya barang siapa memeliharakan akan dia mereka itu daripada kikir maka mereka itulah yang dapat kemenangan di dalam akhirat. Memeliharakan akan kikir itu maksudnya berusaha membuang jauh-jauh nangaranna sifat bakhil. Bakhil nang di luar keluar daripada hati tadi itu ya akhirnya kena koler memberi harta nang kita miliki. Koler menyumbang tenaga nang kita isi, koler memberi ilmu nang kita berisi. Alasannya, tapi ada orang nang menyembunyikan ilmu itu dengan niat bukan bakhil, ada juga. Ini istilah aku koler memadahinya nyaman benar aku belajar puluhan tahun. Inyom mendengarkan aku sudah bisa nyaman badannya satu mas benar belajar. Ini bakhil ilmu namanya.
Tapi kalau orangnya memang dasar kadah mengeluarkan ilmu itu dengan niat lain, kada apa-apa. Niatnya dasar hendak memalarkan ilmu. Zaman mana belajar bebaya duduk ya. Unda 20 tahun mengaji, hanya bisa bubuannya sekali duduk aja sudah tahu di ilmunya aja. Kaji bujur-bujur sih itu dulu. Nah itu membakhilkan ilmu namanya. Kalau memang punya tahu di ilmu tuh. Jadi bagi aja ilmu tuh. Ilmu ini bila dibagi kada pernah berkurang. Kada pernah berkurang. Misal nang kayak melajari mengaji tuh. Itu nang wayah ini nih minta rela wayah ini mengaji itu hal nang modelnya sudah hendak dibuang sudah. Ngalih benar sudah ini mencari nang kita mengaji. Ngalih benar. Jauh benar lawan nang bahari itu jauh. Wah ini kita bahari kada belampu kah? Lampu anu tuh aja apa lampu nang berminyak gas tuh. Tapi mun pian hendak tahu di kampung tuh dulu wadulun di lalu habis maghrib tuh mendara orang mengaji kekanakan. Setiap habis maghrib lampunya kada tapi ada. Wayah ini mengaji juga tapi keluar dari suara handphone, keluar MP3 keluar dari handphone mengaji surah Yasin umbahnya habis maghrib. Orangnya berapa aja pahala mendengar barang murah aja bujur orang pulang. Bagusnya itu belajar membaca sorangan. Wah ini mengaji ini salah satu nang sudah ngalih banar kekanakan ini alhamdulillah tahfiz lah banyak sudah. Nang kita zaman nang kita nih nang kada bisa nih lagi masih mengaji. Jangan hendak pepadah supan ataupun misalnya ketuhaan sudah kada kau lagi belajar mantul sudah aja kada ada istilah mantul terlambat sedikit kada apa-apa daripada terlambat benar tuh julun umbah meninggal sampai meninggal kada tahu di ngarannya mengaji. Jadi mengaji ini penting biar mengaji penting benar, jangan hendak disepelekan karena situ salah satu kenang maulah amalia yang lain tuh sah daripada pian belajar mengaji Al-Quran. Bila bisa membaca Al-Quran sah rukun sembahyang kena Fatihah itu tadi. Nah, bila bisa membaca Al-Quran sah kan? Ini bulan puasa nih pas benar. Bulan puasa nih kalau pian hendak semangat jangan mengaji sorangan. Bawai kekawanan berkumpul mbak tarawih itu dimana kita berkumpul wal di rumah siapa mengaji barang setengah jam kumpul beratan mengaji. Kalau sorangan mungkin kita koler berkumpul malam tuh malam puasa nih barang mengajian kita tadarusan kerusahan bisa kada bisa yang penting kita mengaji dulu bulan puasa nih mumpung kawa khatam sebulan bagus. Bila kada kawa kada apa-apa aja yang penting mengaji tiap malam. Kawa tuh diulah tuh mengaji tiap malam setumat setengah jam pihan itu jaga senang lawas kuli berapa lambar kan sampai sebulan misalnya kuli 15 juz saja kada apa-apa daripada kada lalu kuli 15 juz ada hitungannya. Kenapa jadi orang bilang ini karena insya Allah minggu depan kita penutupan sebelum bulan puasa. Jadi minggu ini minggu depan nih terakhir. Nah malam minggu depan nih kita kena bahas masa puasa. Jadi sekira kau mengingat pulang puasa tuh niki apa ringkas saja kena kita bahas untuk bulan minggu depan. Jadi minggu depan tuh sekaligus penutupan majelis untuk bulan puasa dulu. Jadi kita bulan puasa kayak semalam dia libur karena seminggu mbah bulan puasa hanya bermula pulang. Mudahan panjang umur berataan tuh kita makan pulang berataan. As-sakha'u syajaratun tambutu fil jannah fala yariju illa sakhiyun wal bukhlu syajaratun tanbutu minan nar fala yarijun nara illa bakhil. Artinya bermula murah hati itu satu pohon yang ditambah di dalam surga, maka tiada masuk surga itu melainkan orang yang pemurah. Dan sebaliknya kikir itu satu pohon yang ditambah di dalam api neraka, maka
tiada masuk ke dalam neraka itu melainkan orang yang kikir. Ini sudah semalam bersubarangan, berarti bila kita memelihara sifat bakhil ini sampai kita meninggal, kita pelihara, kita pupuk, kita bujur-bujur siram, tumbuhlah inya itu seumpama nang kaya tumbuh satu pohon, nang tumbuhnya itu kena andakannya di neraka. Jadi bakhil ini andakan pohon itu tumbuhnya di neraka, kada mungkin tumbuhnya di surga. Sedangkan bila pian pemurah itu tumbuhlah satu pohon nang bandak di surga. Karena pohon ini hasil daripada pemurah pian, sakhiyun pian, pemurah pian, otomatis ya pasti pian nang masuk surga. Kayak menanam pohon maksudnya orang nang pemurah. Pemurah ini tadi pemurah segalanya. Kadakawa pemurah di harta benda, kita kadang kayak orang kada berduit benar, kecukupan gesan keluarga aja. Pemurahlah di lain, pemurah di lain. Paling banter benar, paling minimal benar julun pemurahnya itu disenyum barang. Luar biasa benar sudah tuh. Jangan senyum aja kada mau. Totamulon kawan barangut aja muha, jangan. Senyum barang paling benar sudah. Nengaran orang senyum itu bedalah tertawa lang senyum lah. Kalau tertawa itu tuh kelihatan gigi, tapi kalau senyum gigi kada kelihatan, itu orang senyum. Senyum tuh gitu. Jadi beda senyum lawan tertawa itu beda. Karena tertawanya pulang ada tertawa nang terbahak-bahak, nang dilarang semalam. Amun kawa jangan tadi tertawa terbahak-bahak. Kenapa jadi kada boleh? Karena itu nama mematikan hati. Salah satu daripada mematikan hati. Ad-dhihku tumitul qalb. Tertawa terbahak-bahak itu mematikan hati. Tawa terbahak-bahak itu apa semalam? Sebagian ulama ada memadahkan ketika pian tertawa kelihatan butuh rakungan. Saking kenalnya muntung tertawa. Kemudian bila pian tertawa, model nang kaya umbahnya tuh tuntungnya tapi kau behinak lagi. Tersandar di higa itu ngarannya tawa terbahak-bahak. Ada ulama memadahkan tadi sampai kelihatan butuh rakungan saking luasnya dah. Itu ya adihku sudah termasuk itu nang termasuk mematikan hati. Jadi bubuan kekawanan ketujuh penggaya diukur-ukur juga. Pina kawan pina sudah kertas lucut banget sudah tertawa sadang aja sudah di stop dulu gayaannya. Jangan sampai hendak kami kawan bulik, jangan. Itu sebenarnya sepele, tapi itu salah satu nang lumayan kawagasan menata hati, karena hati urusan lawan hati itu tertawa itu bukan berarti kada boleh tertawa lah, cuman itu sudah kau pian tuh mengaturnya semalam. Larangan itu bukan menyuruh pian kada tertawa lagi, kemudian berdiam lebih baik daripada bepandir nang kada guna aja lalu kada bepandir, itu salah memaham ngarannya julun. Bilanya orang sudah tabiat pemandir, ubah pandir ke nang baik. Bila orang nang tabiatnya memang sudah pendiam, ya sudah pendiam aja. Ada apa-apa sudah masing-masingnya. Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "As-sakhiyu al-jahilu habbu ila Allah taala min al-'abidil bakhil." Ini ngeri benar nah. Ujar Nabi, bermula orang nang murah hati, tapi inya jahil. Orangnya ini murah hati, tapi kada tahu napa-napa. Itu lebih Allah cintai dibanding orang nang abid. Abid itu ahli ibadah. Ibadah ini dihantam beliau terus, pokoknya ibadah terus, tapi orangnya pemalar. Allah lebih mencintai orang yang minta rela, kasarnya Allah lebih mencintai orang nang bungul tapi pemurah daripada orang nang beribadah benar tapi pemalar. Berarti luar biasa loh nangarannya pemurah lawan pemalar nih. Hidup tuh berarti kada boleh berpalar-palaran, kada boleh.
Kalau untuk masalah harta benda, dilihat situasi kondisi julun. Kalau ada pian yang memang berlebihan untuk dibariakan, bariakan. Tapi kalau misalnya tadi julun, kalau pian di rumah aja kada makan, anak bini di rumah kada makan, mbah tu pian julungi makanan gesan orang lain, itu kada berpikir ngarannya. Tapi kalau anak bini cukup, sudah kemudian ada yang lebih, bari kada apa-apa, biar sedikit seorang beri. Ini kena anu pulang di dalamnya apa tuh, ikhlas apa kada? Tanda nang ikhlas tuh kayak apa semalam jualan. Amun pian hendak menciri ikhlas tuh kada usah ngalih, bilanya orang ibadah tuh ikhlas ataupun apa-apa tuh ikhlas. Samakan nang kayak pian hendak ke WC, sakit benar parut di ujung aja lagi, mbah tuh masuk ke WC, pian buang amas tadi tuh, tapi pian membuang malah bersyukur. Keluar padanya itu ketika pian sudah selesai membuang amas, alhamdulillah nyaman rasanya. Nah itu kiasan orang ikhlas tuh kayak itu, mahadiahi orang ataupun menginfakkan hartanya gesan nang kebaik. Inya malah nang kaya orang nang membuang hajat tadi. Ketika dibuang hartanya ke orang lain tadi itu, dibariakan hartanya ke orang lain, malahnya bersyukur, malah rasa plong. Nah itu ngarannya ikhlas. Kalau masalah zahirnya kelihatan bakhil ini di amalia. Tapi kalau masalah di dalamnya, orang bakhil ini kelihatan ketika di dalam hatinya kada mau lalu hendak berlatih ingat lawan Allah. Di dalam hati nih diandaki ingat, sudah belajar masalah nang kayak apa mengingat Allah, tapi kada hendak digunakan, minta rela, itu akhirnya kena disambut jo kikir nang di dalam, bakhil nang di dalam. Jadi bila sudah kita menuntut ilmu, kemudian tahu sudah jalurnya, memikirkan nang kayak apa, latih terus hati itu, latih terus hati mengingat Allah. Mengingat Allah itu kayak apa semalam? Nyaman ya, pinandui nang orang-orang banyak meja, pian sudah kadusa melihati pencipta Androidnya, pian kulai HP Android itu aja sudah paham, sudah bawa ada nang maulah Android, mengulai HP iPhone, pian bisa iPhone tuh, canggihnya iPhone tuh pian paham, ya sudah iPhone-nya tuh ada berarti ada nang mengulah. Ayo julun semalam gitu aja. Jadi nang diitihi hendak melihat pian Allah tuh ada harus jauh-jauh melihati tahi ayam, melihati kucing berjalan, melihati samut berjalan, melihati kawan tertawa, melihati nang benda-benda yang ada nih, itu sudah kawapian mengetahui bahwa nyata sudah Allah ada. Itu aja ringkas gitu gini. Kau usah terlalu bimat dan mikir. Melihati daun nang pina bergerak, ada yang menggerakkan siapa, angin, mana anginnya. Enggak itu jangan lihat jangan di apa di muka rumah kita sore-sore sambil berokok tawa serangan maitihi nang kekuasaan Allah kesannya nih Allah na tukang ulah berataan itu dilatih pian. Kalau kada pian latih kena kada terbiasa itu dilatih. Misal nang kayak membulikakan hati, bila ada musibah lah kasih bulikakan. Bila ada nikmat datang lah kasih bulikakan, bukan sekedar ujian lah, nikmat juga dibulikakan juga. Jangan kena kada dibulikakan, bila kada dibulikakan masuk kena ke pian hubul mal, karena pian merasa ini ampunku. Itu ngalihnya kena bila kada diingat. Jadi mengontrol awak, mengontrol jasad ini sebenarnya kontrolnya ya memang di hati. Bilanya hatinya ini rancak beringat, rancak membulik-bulikakan, rancak muhasabah, kalau bahasa anunya muhasabah. Orang nang rancak ketujuh menghitung-hitung dirinya, itu biasanya terjaga karena jasadnya nang di luar ini terjaga. Karena yang ketujuh menghitung kelakuan kita nih dihitung malam. Sehari pian sudah mulai pagi bangun sampai sore, sampai hendak guring, itu hitung kelakuan kita.
apa sudah nang kita ulah berapa menit kita ada nang kau beingat itu berhitung serang esok kena gitu pulang minta tingkat akan pulang mudahan bertingkat harus inya kita ini disuruh Allah latih jar Allah ingat aku karena bila pian sudah melatih mengingat Allah pian kadang alih lagi hati pian tuh otomatis kada perlu lagi pian istilah nang hendak beringat tuh sudah Allah ingatkan tapi perlu dilatih. Uzkuruni azkurukum itu dalilnya. Ingat lawan aku ya Allah. Zikir itu kan ingat maksudnya. Ingat lawan aku ya Allah bobuhan pian bobuhan kita beratane. Niscaya kena aku ingat lawan ikam. Jadi bila sudah nang uzkuruni azkurukum. Bilanya sudah Allah nang tukang ingat akan hati, kada perlu lagi pian baisilah memaksa hati hendak beringat. Ingat aja sudah akhirnya tapi melalui nang sekira Allah otomatiskan hati ingat itu harus latihan melatih zikir dulu melatih ingat. Jadi zikir itu tuh maksudnya beringat lawan Allah, ingat lawan Allah. Salah satu nama ulah hati pian ingat yaitu zikir, tapi maksud daripada zikir itu ingat. Karena kalau bebuan nang mengaji memadahkan ya nang as-salatu li zikri itu nang dalil nang kena baka subalah sembayang itu gasan supaya mengingatku ya Allah. Jadi bila sudah otomatis hati pian ingat kada perlu lagi sembayang. Nah itu bebuan subalah rajin mengolah kajiannya nah gitu pahamannya nah gitu karena sudah otomatis ingat karena fungsinya sembahyang gasan mengingat kemudian hati kita sudah 24 jam ingat apalagi fungsinya sembahyang. Nah itu bebuan kajian di sebelah itu. Yang akhirnya nang khatam sembahyang tuh itu. Khatamnya kenapa pakai lakatan lawan ayam hirang sembelih sebuting waktu khatam sebuting waktu khatam kemudian hendak gurunya datang ke pengelambun udah memang khatam makan tuh sampai 5 waktu pian khatam. Nang paling terakhir tuh jar gurunya semalam jum subuh. Jadi nang berdahulu di khatam makan tuh jar sidin zuhur, kemudian asar, maghrib, isya. Sesudah isya itu tuh karena jeda itu lumayan lawas khatam makan subuhnya. Nah jadi khatam subuhnya itu karena sesajennya jar gurunya tuh ayam hirang, lakatan, lawan apakah sesajen gitu tuh itu diberi ke gurunya kena. Jadi gurunya kena membaiatkan bahwa ini sudah khatam. Kemudian gurunya kena nambah saksi bahwa ini nang menjaga sampai meninggal. Mungkin sidin akun jadi tameng gitu maksudnya kena kalau sampai meninggal. Ada gurunya tuh itu luar biasa lah. Bila ada nang itu tuh kan bisa diherani. Maunya pintar masalah ma'rifat nang apakah mau pintar tauhid nang apakah harus biar herani itu jelas salah sudah bila sudah menyalahkan syariat. Nang bagus tuh yulun syariat jangan disalahkan, hakikat jangan disalahkan, sama-sama duanya keduanya perlu sama-sama perlu keduanya. Kada ada istilah nang perlu hakikat aja ataupun perlu dalam aja luar kada keduanya perlu karena Nabi majarkan begitu harus keduanya digawi. Jika sini aja dulu kita malam ini bertahlil sedikit ringkas saja nah. Jadi malam ini berulang sedikit semalam bahwa pasal nang kelima daripada 10 penyakit kena nang di dalam hati itu semalam yang pertama syarhut ta'am semalam orang ketujuh makan banyak makan, kemudian syarhil kalam itu orang nang ketujuh bepander tapi kada manfaat. Kemudian yang ke 3 semalam pemarah emosi kada terkontrol. Kemudian yang keempat itu semalam hasad iri dengki. Bilanya melihat orang dapat nikmat pian garing, bila melihat orang dapat ujian pian senang itu hasad.
cirinya. Kemudian yang kelima ini masalah bakhil dan hubbul mal. Bilanya sudah ada ciri-ciri dalam hati pian menyayangi benar harta, berarti dibuangi sedikit tunggal sedikitan. Kemudian nang dibaca itu semalam jalan siapa? Hati kita nang dibaca, diri kita nang dibaca, jangan membaca kawan. Berceramin lawan kawan tuh kita nang melihat, jangan kawan nang di andak diceramin. Jadi berceramin lawan kawan, bila berceramin diri kita nang terlihat di kawan tadi. Bila pian melihat di kawan semalam padahal ada jerawat 3 biji di dalam muhanya, di muha kawan berarti pian nang berjerawat 3 biji. Bila pian melihat kawan pian tuh sombong, jar pian berarti pian nang sombong. Bila pian melihat di kawan tuh pemalar, berarti pian nang pemalar. Karena kawan tadi cermin. Bila pian sudah memasukkan, oh kawan tuh loh, alhamdulillah bagus benar kulihat, alhamdulillah insyaallah Allah bari sudah nyaman di hati. Itu jarabas kumpul semalam apa? Puncak daripada berataan buan pian belajar. Kita nang belajar mau fikihnya kah, mau nang marifatnya kah, mau hakikatnya kah, mau tasawufnya kah, mau tauhidkahnya kah jasidin. Seberatan nang 10 tahunan belajar nih itu mengunci supaya sampai nang di dalam hati nang arana husnuzon. Husnuzon itu pian bila melihat orang lain kada lagi nang kada baiknya. Nah itu mengunci dalam hati, dalam hatinya husnuzon, bukan sampai keluarlah husnuzonnya, dalam hatinya berkunci sudah husnuzon. Jadi 20 tahun kamu ngaji itu puncaknya di situ jadi. Bila sudah kau mengikuti husnuzon itu iya tuh mengaji itu nang itunya jadi nah ianya. Kau sudah memelihara husnuzon orang banyak. Jadi tikas 5 karena berarti bersambungnya habis hari raya pulang. Habis hari raya pulang karena bersambung. Allah alam bisawab. Ada nang betakunkah? Takut yang lain kada apa-apa, bahasan yang lain kada apa-apa, umum aja. Ini para bulan puasa nih, karena minggu depan kita bahas ya, tapi minggu depan tuh karena bahasannya ringkas saja, karena setumat aja paling setengah jam lah kita lah. Jadi ringkas saja, ingat-ingat pulang. Apa kurang nang kada boleh di bulan puasa tuh digawin, nang kakak itu tuh karena nang di nang bola kita batal napa gitu. Mengatakan pulang. Dede nih, dede. PRT kada hendak lagi ya sidin. Oh sidin aja terus dianukan. Yang lain kan akan bergerak ya. Nah bulan puasa tadi ulun menambahkan sedikit, kada ada nambah tahun bang. Nisfu Sya'ban tadi itu kan gugurnya di hari Jumat lah. Nah kalau Imam Nawawi itu mazhab Syafi'i, ketika kita puasa sunnah gugurnya itu di hari Jumat, maka itu makruh puasa 1 hari. Pian harus mengawani lawan hari yang lain. Bisa pian puasa Kamis lawan Jumat ataupun Jumat lawan Sabtu. Ketika kita puasa 1 hari aja hari Jumat itu hukumnya makruh puasanya. Makruh, tapi kada haram, kada makruh karena hari Jumat itu dalilnya Sayyidul Ayyam.
Sayyidul Ayyam. Jumat itu adalah hari rayanya pemimpinnya daripada 7 hari, 6 hari yang lain. Hari Jumat itu hari rayanya bebuan hari gitu maksudnya. Jadi bilanya orang puasa itu makruh hukumnya puasa 1 hari aja di hari Jumat. Bagusnya ditambahi hari Kamis ataupun ditambahi hari Sabtu. Nah, terkecuali bagi orang yang rutin puasa. Misal puasa Daud, Nabi Daud. Puasa Nabi Daud pian paham lah. Puasa Nabi Daud itu orangnya puasa berturut-turut tapi berganti hari. 1 hari puasa, 1 hari kada. 1 hari puasa, 1 hari kada. Ketemulahnya puasanya di hari Jumat. Kemudian Sabtunya kada puasa. Itu nah. Itu kada apa-apa karenanya puasa Nabi Daud. Imam Nawawi memadahkan itu kada masuk ke makruh. Tapi kalau puasa nang kayak nisfu Syaban semalam bagi mazhab Syafi'i bila kada bekawan lawan hari yang lain itu dihukumkan makruh puasanya. Nah, itu anu sekilas info pengetahuan aja. Tapi ini mazhab Syafi'i, mazhab yang lain kada memakruhkan, boleh aja kada apa-apanya kada bekawan. Nah itu bebas ya masing-masing. Tambahan deh masalah puasa. Mau kada puasa dengan urusan dah sudah. Ini nang orang puasa maksudnya. Kada puasa ada apa tuh? Karena hukumnya itu tuh hukumnya kan apa? Sunnah lah. Hukumnya sunnah. Puasa nisfu Sya'ban itu sunnah. Kemudian bila ulang tahun pian tuh itu sunnah juga puasa. Pian misalnya ulang tahun mabruk ya kan, ulang tahun itu disunahkan puasa waktu kita ulang tahun, tanggal berapa, hari berapa puasa, bagusnya tuh. Puasa itu sebenarnya apa tuh? Ketika kita puasa biasanya hati itu lebih ringan, lebih kada bergejolak, lebih emosi tertahan, nafsu itu berendah. Di situ kan berpikir tuh normal. Lalu kau memikirkan, wih ilah umurku ini yang 45 tahun sudah. Kakak ini jakah hidupku, kakak ini jakah kelakuanku, kakak ini jakah sampai ini aku udah bisa mengaji, misal gitu. Kada dahkah hendak ubah. Nah itu maksudnya. Orang nang puasa tuh akhirnya kau berpikir nang bagus kan. Lawan Nabi memang kayak itu beda hari milad sidin. Dah adalah wallahu alam bisawab. Ulun minta rela, minta halal, minta ridho kalau ulun ada salah. Mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita tergolong dalam orang-orang yang dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudahan segala penyakit yang kita diandaki oleh Allah Subhanahu wa taala diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala ila hadratil Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa dzurriyyatihi ajma'in wa usul ruh Sugeng Haryanto bin Amir Haryanto ya Allah takasyu birahmat. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر وسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله
رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. ألا بذكر الله تطمئن القلوب فاعلم أنه لا إله إلا الله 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 إلا الله لا إله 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 إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد يا رب صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد صل عليه وسلم سبحان الله بحمده سبحان الله بحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله بحمده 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 سبحان الله وبحمده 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 سبحان الله العظيم والله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم سوم هريانتو بن أمين هريانتو الشوق الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا يا مولانا لآلائك ذاكرين ولنعمك شاكرين وعلى قضائك وبليك وقدرك من الصابرين من الحلال مرزوقين الحرم معصومين وبالجنان منعم والنيران بعد ولدك وجهك وجه نبيك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم يا رب ناظرين متمتعين ردنا اللهم إليك مردا جميلا ردنا اللهم إليك مردا جميلا ردنا اللهم إليك مردا جميلا ولا تجعل اللهم ولا تجعل اللهم للشيطان علينا بسائر الحالات ولا عند الممات ولا قبله ولا بعد كده ولا سبيلا واسب اللهم على قراتنا هذه وغيرها صوابا جزيلا وأذرا منك عظيما وتقبلها من فضلك وكرمك قبولا حسنا جميلا جليلا اجعل الله مولانا ثوابا ومقرانا وكبرناه وهللناه زيارة في شرف النبي الأكرم صلى الله عليه وسلم ثم أرواح أبي إخوانه من الأنبياء المرسلين صلوات الله وسلامه
وسلامه عليه وعليهم أجمعين وكل الصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم الأرواح الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء المحدثين والقراء والمفسرين والسلف الصوفية المحققين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم الأرواح من قرأها هنا بسببهم وتلاون القرآن العظيم من أجلهم وجهتهم أن نتعلم بهم وبأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين وإلى أرواح من ضاجعهم وقاربهم من أموات المسلمين كافة عامة من لهم سير ولا زائر لهم اللهم ارحم الجميع برحمتك وأسكننا وإياهم بفسيح جنتك ومحل رضوانك ودار كرامتك يا أرحم الراحمين اللهم اجبر انكسارنا وقبل اعتذارنا واختم بصالة أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام جمعا توفنا وأنت راض عنا ولا تحينا اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غرة واجعل خير كلامنا من الدنيا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله محمد رسول الله أحينا عليه حي وامسنا عليها يا مميت وبعثنا عليها من قبورنا يا باعث وانفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم ثم أرواح أبي إخواني من النبي المرسلين وإلى الملائكة المقربين والقربين وإلى سادتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم والأرواح كلي وولي أهل الله من مشارق الأرض مقاربها بري وبحرها أينما كان وكان الكيد بعلمك وحل أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين وإلى أرواح سادتنا أهل المعلى والشبيكة والبكيع وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات برحمتك يا أرحم الراحمين اغفر الروح سوغان هريانتو بن أبي هريانتو اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه واجعل الجنة منازله ومساكنه يا أرحم الراحمين اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبره يا الله حفرة من حفر النيران اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة اللهم ذاكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعل حولنا حجة يا مولانا يا رب العالمين وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد خاتم جميع الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم إن ومنكم تقبل يا كريم صل وسلم وبارك عليه إن الحبيب المصطفى ذو رأفة وذو وفاء وذكره في شفاء إذا تمادى
نصرا على كل العدا إلا به طول المدى نصرا على كل العدا يسرنا أن يمتدى بالروح بنا والمقال يسرنا أن يمتدى بالروح بنا والمقال إن الحبيب المصطفى أفراحنا طارت له أرواحنا دامت به أفراحنا زالت به أطراحنا فهو الرجاء والأمل زالت به أطراحنا فهو الرجاء والأمل إن الحبيب المصطفى إذا تمادى بالعين
الله